Mangkin niki wah ndeq araq dengan toaq, wah ninggal dunie, boyaq kubur. Ni separo jangke ndeqn taon toq batu nisan inaq amaq. Sin ndeq uwah. Ndeqn taon mbe toq kubur inaq uni. Bingung ndeq meno hal jok kubur, ndeqn taon toq batu nisan inaq amaq. Sepale lalo araq. Enggaq memukur rebut doe karaqan dengan toaq doang, mukur joret kubur inaq njaman lupaq taoq. Nggih. Enggaq mukur pesiaq, pengadeq-adeq, warisan. Mau kubur dengan toaq anu lupaq adang tiang nggih. Laperan leto lati, bahkan iniq berutang nyinggaq eleq tetangge. Leto lati sin kembe isiq peperangan ite haq jari anak, Bapak Ibu. Nggih. Ndeq nase waktu. Sugul kelemaq oleq kemalem, ndeq nase panas, ndeq nase ujan. Nggih. Ya Allah, ndeqman ngempuk ruen jelo angkaq nungkil leq tengaq bangket. Mun haq bangket nepeq anu bait lupaq. Isiq kembe isiq teperjuangan ite jari anak. Mau terus sami jamaah sandi ye kemampuan. Nggih. Belembah bebande. Napi aran niki tang eleq toaq. Sandi ye kekuatan mun paksa pekuat diri nadin kasar demi sai, demi kita sebagai anak-anaknya. Tapi kadang ndeq meno beleq ke anak lupaq, bahkan bedoe-doe doang ndeq nenget inaq amaq. Bedoe doang lupaq jok Pangeran inaq, bahkan ndeq met beleq mut lawan, mut pekasar, mut cele, mut inaq, mbe lamaq langam yaq mauq rahmat Allah, mbe langam yaq mauq syafaat Nabi, syafaat Rasulillah. Lamun pelungguh tiang noaq, lamun pelungguh tiang pekasar, bahkan membentak, ndeq mati, bahkan mut kuih karoh inaq amaq jangke sugul wat belung ngerti isiq sepataq dengan toaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu? Ibu? Masa mau masih puasa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garing sekali. Nggih. Menjadin saq bau terangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dane-dane sami pemuka agama, pemuka masyarakat, takmir masjid, jamaah laki bini, saq pulih berkesempatan kelemaq-lemaq sesemangkinan niki yang dewek tiang muliakan dan hormati. Hadirin wal hadirat, nahdin nahdiyat, muslimin muslimat, inaq irin inaq irat, saq wah besunat maupun ndeqman besunat. Jamaah laki bini yang dewek tiang muliakan, hormati, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami malik masih tican tebedait eleq bulan Syawal mangkin niki, alhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan pelungguh tiang panjang umur, sehat walafiat, bedait malik dit bulan Ramadan tahun yang akan datang. Bedait dit bulan Syawal maraq ente saq ngiring mangkin. Amin ya rabbal. Salawat teriring salam kita haturkan kehalipan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau. Tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dewek tiang muliakan hormati, tiang pelungguh sami berkumpul saat niki. Yang alhamdulillah, tiang pelungguh sampun mengawali kegiatan tiang pelungguh dengan amal-amalan, dengan wirid, nggih, dengan Ratibul Haddad ataupun wirid saq baruq mut bace niki lengkap sampai akhir pelungguh sami berdoa, bersolawat tipaq Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang kesemua nike pelungguh tiang hajatkan, pelungguh tiang niatkan, pelungguh tiang berhadiah tipan koleq seluruh keluarga, baik laki bini saq sampun ninggal dunia. Edapan ye langan tengater, nggih, leq jelo napi aran niki bulan ataupun jelo Rebo bulan Syawal. Nggih, atau tiang pelungguh sami, ye tersebut tiang pelungguh niki adalah lebaran topat. Nggih, atau topat lebaran. Nggih. Ha, kembe lebaran topat, sengan saq lueq topat. Ha, ndeq naq pesor doang jaq, lebaran pesor. Sisa, nggih, sisa topat. Nggih, ha, ya ampun dewek jaq topat lebaran, wah, nggih. Ha, aran ye topat, tarik timubat lauk daye piaq topat. Baruq tiang waktu aruq nyampah baruq topat tu balik. Nggih, lauk baruq telek run pesaji araq doang run topat. Nggih, nah milu taek topat niki jari topat lebaran. Nggih. Nah, tiang pelungguh ngiring berkumpul setelah pelungguh tiang leq dalam bulan Ramadan. Sebulan. Teromboq pelungguh sami bau tutuq puase enem jelo leq bulan Syawal. Nggih? Ibu? Puase? Wi. Alhamdulillah, masih naraq. Ande ndeqman kan? Masih naraq bulan, masih naraq jelo-jelo dia. Ndeqman tutuq bulan Syawal. Niki baru tame tanggal pire? Ibu? Tanggal pire mangkin? Tanggal jelo Selase. Nggih, jelo Selase tanggal sekeq kan? Jelo Selase, jelo Selase tanggal sekeq? Selase atau Rebo? Piran lebaran, Ibu? Rebo, angkaq kene tanggal sekeq Selase. Ah, jelo Rebo lebaran. Ni Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senen, Selase, Rebo berarti tanggal 8, tanggal 8 Syawal. Berarti masih naraq atau tiap puase Syawal tiang pelungguh. Nggih, karing due, napi aran, 22 jelo atau karing 21 jelo. Ye tao tiaq tao mauq puase Syawal. Ndeq tao haq uiq eleq mulai tanggal 2. Nggih, sampai jelo niki. Nah, tiang pelungguh sami ngiring berkumpul, tiang pelungguh maraq unin eleq spanduk niki. Sucikan diri, bersihkan hati menuju ridha Ilahi. Tiang pelungguh, Bapak Ibu, setelah pelungguh tiang selama bulan Ramadan, puase tiang pelungguh sebulan eleq bulan suci Ramadan. Al-Quran pelungguh tiang baca, Solat-solat sunnah tiang pelungguh tiap malam sampai 23 rakaat. Nggih. Teromboq witir telu 20, teromboq telu sama dengan 23 rakaat. Ndeqman ibadah-ibadah sunnah yang lainnya. Betapapun bagusnya puasa pelungguh tiang, betapapun bagusnya solat sunnah yang kita lakukan, berembe pun kebagus kesolah bacaan Al-Quran yang kita lantunkan, lamun masih durhaka leq inaq amaq bapak ibu, ndeqman yaq mauq solah, yaq mauq murken Allah Ta'ala doang. Maka lewat kesempatan niki untuk pelungguh tiang membersihkan diri, membersihkan hati untuk menuju ridha Ilahi. Adeq saq mauq reden juluq kedue pangeran inaq amaq, baruq teredaq siq Neneq. Nggih. Jadi tiang pelungguh yang pertama, tiang pelungguh saq halal bihalal, saq tunas maaf. Yang pertama taoq girang, bahkan utamen tiang pelungguh saq rapet, saq kance rapet, taoq berbuat salah, baik ucapan maupun pegawean, adalah kedua orang tua kita. Ibu, nggih. Kedue dengan toaq tiang pelungguh. Ie ampoq matur baruq Bapak Ibu. Betapapun bagusnya puasa kita, solat yang kita lakukan, solat sunnah tiap malam nike, betapapun baiknya bacaan Quran kita yang kita lantunkan tiap malam selama bulan Ramadan, lamun durhake leq kedue dengan toaq, murka yang kita dapatkan, Bapak Ibu. Ridallah fi ridal walidain. Ini bahkan ini taoq jangke tapalan ya. Saq kene ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah tergantung keredaan dengan toaq. Lanjutan hadis saq baruq, kutukan orang tua, kutukan murkanya Allah tergantung leq murken kedue dengan toaq. Maka utama pelungguh tiang tunas rede. Allah saja belum ican pelungguh tiang, ndeqman tican rede, lamun ndeqman rede kedue dengan toaq tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. Jadi niki yang utama tiang pelungguh. Nggih, kita mohon ampun, tunas ampun maaf, tunas rede daripada kedue dengan toaq tiang pelungguh. Umpamen dia, contoh niki. Dengan niki seorang anak niki tang sangat durhaka. Sampai ninggal dunia, sampai ninggal dengan toaq, masih bangga, masih durhaka leq pangeran inaq amaqan. Mu mangkin berembe entan, hanya sisa tumplukan tanaq dait batu nisan. Maka tiang pelungguh dateng boyaq makam kedue dengan toaq. Tunas ampun kepada Allah. Mut doe, mut tunasan pangeran inaq amaq ampunan. Berubah, nyesel atas entan ta saq uwah, insya Allah pelungguh tiang ndeq termasuk dengan durhake. Nggih, mudah-mudahan saq temaapan entan ta saq uwah. Lamun wah kedue dengan toaq wah ndeq araq, Bapak Ibu, nggih. Mangkin niki wah ndeq araq dengan toaq wah ninggal dunie, boyaq kubur. Nie separo jangke ndeq taon taoq batu nisan inaq amaq. Sin ndeq uwah. Ndeq tande, mbe taoq kubur inaq uni. Bingung ndeq meno hal jok kubur, ndeq taon taoq batu nisan inaq amaq. Sepale laloq arah. Enggaqan memukur rebut, doe karaqan dengan toaq doang, mukur joret kubur inaq, hanya melupaq taoq. Nggih. Enggan mukur pesiaq, pengadeq-adeq, warisan. Mau kubur dengan toaq anu lupaq. Jadi tiang pelungguh sami maraq baruq, Bapak Ibu. Allah saja tidak ridho terhadap anak lamun ndeqman mauq riden dengan toaq. Eling-eling, enget-enget hadis niki. Ridallah fi ridal walidain. Wa sakhatullah fi sakhatil walidain. Reden Allah tergantung leq reden dengan toaq. Kutukan Allah tergantung leq kutukan dengan toaq, dengan toaq. Tiang pelungguh sami eling-eling bagaimana perjuangan orang tua tiang pelungguh laeq waktu saq masih dalam buayan. Waktu saq masih kodeq, Bapak Ibu, berembe entan. Ndeq ase diriq, telang lile malu nine amaq laeq. Pesekolah berembe entan pelungguh tiang adeq beleq, adeq jari, adeq maraq rue tasak ngiring. Kadang tiang nggih laper leto lati, bahkan inin berutang nyinggaq eleq tetangge. Leto lati sin kembe, isiq teperangan ite hajari anak, Bapak Ibu. Nggih. Ndeq ase waktu sogol kelemaq oleq kemalem, ndeq ase panas, ndeq ase ujan. Nggih. Ya Allah, ndeqman ngempuk ruen jelo wan taq nongkeq leq tengaq bangket. Mun haq bangket nepeq anu bait nupaq. Isiq kembe, isiq teperjuangan ite jari anak. Mo terus sami jamaah, saq ndeq ie kekuatan, saq ndeq ie kemampuan, nggih. Belembah, bebande. Tapi aran niki tang eleq toaken. Saq ndeq ie kekuatan, mun paksa pekuat diriq naden kasar. Demi sai? Demi kita sebagai anak-anaknya. Tapi kadang ndeq menuah beleq kanak, lupaq, bahkan bedoe-doe doang ndeq nenget inaq amaq. Bedoe doang lupaq jok Pangeran inaq, bahkan demet beleq mut lawan, mut pekasar, mut cele, mut hinaq, mbe lamaq langam yaq mauq rahmat Allah, mbe langam yaq mauq syafaat Nabi, syafaat Rasulillah, lamun pelungguh tiang noaq, lamun pelungguh tiang pekasar, bahkan membentak, ndeq mati, bahkan mut kuih karoh inaq amaq jeng kesugul wat belung ngeti isiq sempataq dengan toaq. Mbe langan taq tebukaan pintu ampunan siq Allah Taala. Mbe langan taq tebukaan pintu rahmat. Mbe langan taq tebukaan pintu syafaat. Lamun tiang ndeq mauq reden dengan toaq tiang pelungguh. Sehingga naraq dengan bebase Nabi, 10 orang anak ibu niki dengan toaq niki bedoe anak 10. Seorang ibu mampu merawat 10 orang anak. Seorang ayah mampu merawat, membesarkan 10 orang anak. Tapi napi 10 kanak ndeqn tao rawat sekeq inaq, ndeqn tao rawat sekeq amaq timan 10. Tepelituq, tepelatiq. Side haq sengake, side haq uni, ndeq menuah toaq, ndeqn tao runguq dengan toaq, anu akhir tepelituq pelatiq. Nggih, karing nemu olak kekuah nani unin kemben wan taq kuang tai peneqen waktu unin side bae haq gemah unin. Nggih, laguq piran jangkaq mun ente pekakas perhiasan inaqan. Demen lupaq doang paling julu rebut perus cincin apaqan. Renungan untuk pelungguh tiang, Bapak Ibu. Nggih, renungan untuk pelungguh tiang. Maka tiang pelungguh sami kesempatan untuk napi, mohon maaf, tunas ampun jok kedue dengan toaq tiang pelungguh. Baq tunas reden dengan toaq tiang pelungguh untuk napi, ie siq meraih reden Allah Taala. Maratur saq baruq, sebagus apapun puasa pelungguh tiang, sebagus apapun bacaan Al-Quran tiang pelungguh, sebagus apapun sembahyang sunat mut gaweq, laguq lamun ndeq mauq reden dengan toaq, Allah pun tidak akan meridhoi tiang pelungguh, malah murka yat mauq, naudzubillahi min dzalik. Maka tiang pelungguh untuk mendapatkan ridho Ilahi, mari yang pertama, pelungguh tiang tunas ampun maaf ojok Pangeran inaq. Oh, lamun wah ninggal dunie maratur saq baruq, dawek pelungguh tiang boyaq makam, boyaq kubur dengan toaq. Entan ta saq uwah tunas ampun jok Allah. Nggih, Ibu. Entan ta saq uwah tunas ampun jok Allah Taala, karing pelungguh tiang tunasan ampun jok inaq amaq. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Beriuk-riuk. Rabbighfirli wali walidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya. Tiang pelungguh maraq meniki. Ilmu karing tiang pelungguh sami ngaji, berusahe ikhtiar dian diriq, harte becatam boyaq, tapi kesempatan bersama dengan orang tua tidak akan pernah terulang kembali. Harte becat gampang kata ikhtiaran diriq. Perhiasan emas, yat berusahe pete leq dunie, Bapak Ibu. Ilmu, yat gali, yat nuntut, yat ngaji, yat sekolah. Bareng kesempatan saq bareng, entah saq wah bareng, dait due pangeran pelungguh tiang tidak akan pernah terulang kembali. Maka kesempatan saq masih tetunggu isiq kedue dengan toaq tiang pelungguh, yat mbe ntan aden saq cemus, mbe ntan aden bahagie, mbe ntan aden seneng. Kesempatan tiang pelungguh sami. Maraq atur saq baruq, lamun wah ninggal dunie silaq. Entan ta saq wah niki tiang pelungguh nyesel, entan ta saq wah tunas ampun kepada Allah, tunasan kedue dengan toaq ampunan. Mudah-mudahan adeq saq ndeq termasuk dengan-dengan saq durhake, Bapak Ibu. Nggih. Bedoe. Nendeq bae jangke lupaq bedoe jok pangeran. Jok dengan toaq. Sebelo-belo penunasan tiang pelungguh. Sebelo-belo doe tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. Nendeq bae yaq jangke lepas, nendeq bae yaq jangke melupakan doa ojok kedue dengan toaq tiang pelungguh. Sai-sai pelungguh tiang melupakan doa kepada kedua orang tua, sempit jalannya irup niki, lebih-lebih dunie, lebih-lebih akhirat. Nggih, tao mah baruq nike. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kita bahasa Sasak isi. Nggih, tunas ampun maaf. Niki yang pertama. Kesalahan tiang pelungguh. Nggih, tiaq tunas ampun maaf adalah kedue dengan toaq. Adeq saq napi, pelungguh tiang ilangat ngiring. Di samping hubungan tiang pelungguh dengan Allah. Lalu yang kedua adalah hubungan tiang pelungguh sesama manusia. Mbe haq utame adalah kedue pangeran pelungguh tiang. Kadang-kadang ndeq sadari diriq nyempate, nyempate. Kadang-kadang ndeq sadari diriq pelotot, peler dengan toaq nyemprak. Nggih. Mutengetan nike, berembe ruen jerih payah, berembe ruen ikhtiar pangeran inaq amaq tiang pelungguh, telang lile mahlun maraq atur saq baruq nie jangke ndeq besandel. Nggih, bepanas-panasan, bebande, belembah saq ndeqn mampu, ndeqn kuat, bani bau sin kasaq. Kembeq? Demi tiang pelungguh sami sebagai anak-anaknya. Itu perjuangannya. Tapi kadang-kadang demen wah beleq, demen wah sukses, demen wah sugih, lueq kanak lupaq inaq amaq. Istilah basen dengan, napi basen? Oh, lamun dengan toaq araq, lamun dengan toaq sugih, anak kalah-kalah raje. Laguq kadang-kadang lamun anak sugih, amaq inaq kalah-kalah pembantu. Nggih, betul nade ndoq no, Ibu? Met boye-boye ruen niki silaq. Met paran ndeq dengan toaq laun. Tao nate dengan toaq. Kalah-kalah pembantu, naudzubillah. Mbe langan amaq tican berkah irup niki, lamun ndeq tao leq pangeran inaq amaq berek doang pegawean. Nggih, itu yang pertama. Terus napi malik saq kedue, tiang pelungguh mele tunas ampun maaf, saling maafan. Ini dose niki masih adalah sai tiang. Selanjutnya, suami kepada istrinya. Istri kepada suaminya. Ibu? Ibu? Istri pelinggih? Ha. Nggih, istri. Nggih, tao nggih, adeq saq tao, tao. Jari istri, ibu-ibu nggih. Tao-tao jari istri. Nggih, istri. Ha, tao-tao jari istri. Ibu-ibu? Masih mirup? Nggih, tao-tao jari istri. Nggih, tao-tao jari istri. Nggih. Adeq saq tao-tao jari istri, Bu. Di saat pelungguh sami sebagai istri, ingkar, ndeq mati leq semamet, melawan leq semamet, ndeq tao leq semamet, taat kepada suami. Di saat pelungguh taat kepada suami, yam teperetoq tebukaan lawang surge, muq mbe-mbe langam kayun mele tame bebas. Ibu? Ibu? Mele bebas, mbe-mbe langam mele tame lawang surge? Taat-taat leq seamaq-amaq, eme-eme. Lah, nggih. Araq semame? Oh, araq, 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 to araq, nani jaq. Ndeq araq, nggih. Araq semame nani? Ndaraq, oh, kasihan deh lu. Haq laeq kena nyengken haq masih, haq nani haq masih. Nggih. Jari pelungguh sami lamun tao taat jamaah bini, ibu-ibu. Lamun tao taat istri, nggih. Istri tao-tao jari istri. Nggih. Istri. Ini luar biasa. Di saat pelungguh taat tao jari istri, taat kepada suami, maka pelungguh yam tebukaan lawang surge, muq mbe-mbe langam mele kayun tame. Nontan anugerah Allah Taala nu. Laguq di saat pelungguh ndeq tao, di saat pelungguh ingkar baruq, nano jaq nyalaq, Ibu. Walaupun pahalen maraq kelueq pahalen Siti Maryam, Ibu. Berembe jaq pahalen Siti Maryam, langit bumi ndeqn bau tampung, kejelo puase, kemalem ibadah. Laguq lamun ndeq tao jok semame, Ibu, ndeqman tangkat ruen pahale saq mum gaweq. Nggih, yam pun tao-tao jari istri. Nggih. Nah, nu istri. Pire jaq huruf nu istri nu? Is, lime. Istri. Istana. Kene ni istri nu. Nggih. Istana. Nggih, istana suami, istana istri, istana untuk raja. Iye ton istane suami tu raja. Istane, adeqm tao-tao jari istane raje. Nggih, Ibu? Paran de istane raje ni selakian name ni. Nggih, adeqm tao, iye taon istana. Nggih, istri, istana. Napi aran niki untuk raja-raja, istana raja. Ha, nggih, adeqm tao jari istri. Adeqm tao jari istri. Nah, maka sebaliknya, begitu juga jika tiang pelungguh saq laki sebagai suami, sebagai suami tiang pelungguh memiliki kasih sayang yang tulus, yang kuat, yang besar ojok istri-istri tiang pelungguh sami. Jok sebinian masing-masing. Maka dengan sebab kasih sayang dan ketulusan saq baruq, nike langan yaq tebukaq pintu berkah dalam kehidupan rumah tangga tiang pelungguh. Ye langan yaq tebukaan pintu berkah dalam rumah tangga tiang pelungguh, Bapak Ibu, di saat pelungguh sami, tiang pelungguh sebagai suami, nggih, wujud ruen kasih sayang, cinta yang kuat, ye langan berkah. Tetapi lamun pelungguh sebagai suami menghina, mencaci maki, mencela, bahkan siapapun tiang pelungguh seorang suami mencela, menghina, mencaci maki istri pelungguh sami, bahkan ini kadang-kadang berbuat serong terhadap istrinya, maka sebesar apapun nikmat yang Allah berikan kepada tiang pelungguh, maka akan hancur dengan perlahan-lahan. Kembeq? Tedoe siq malaikat mauq kemurkaan Allah Taala. Naudzubillah. Nggih, ye ampoq onyaq-onyaq jari senine. Ibu nggih, apik-apik jari semame. Nggih. No, adeq saq tiang pelungguh mangkin lewat kesempatan halal bihalal niki, ye tot ngiring saling maapan. Saq laki becat bebeng maap, saq bini pun saling maapan. Sengaq ye tot lueq kesalaqan tiang pelungguh, saq kancet bareng, saq kancet rapet. Semeton jari, ipar jari, tetangge, mukim, gubuk, gempeng, haq kancet bermasyarakat. Laun separo ndeq salaq. Nie separo, lalu ngelening mbeh ente lain. Juluq. Mu sementare leq mukim, leq gubuk, semeton jari, ipar jari, ndeqman saling maapan. Mbeh ente lain lampaq ni lo ngincang tutu lain. Enggaq nu kanggo lalu silaturahim, hai silip. Hai yaq larang sama borong-borong montor ngelening, lalu halal bihalal, lalu boyaq keluarge jok timuq bat lauq daye bih. Laguq kadang eleq gubuk haq bareng bale ndeqn wah endeng maap, ipar jari ndeqn saling kewaq. Nggih. Haq lain saq jaoq-jaoq jebin lalu jangken bengkok ngengkoan tu isi keri bengutak-ngutakan siq besu nele jalan. Ngutak tutu langan tu tepetelah siq sopir ngengkok tutu taoq. Teparan ngidam, laguq ndeq berembe dalam ngidam, wah, 80 taun umur. Tutu taun ngengkok sami jamaah. Ndeq salaq. Yang utama juluq, pentingan juluq, wah, bih, purus peres, solah, wah, eleq gubuk gempeng, ipar jari, tetangge, semeton jari, serapet. Mun ie jaq mun temuri, semeton jari, ipar jari, mbeh ndeq lalu-lalu telang. Sengaje kadang-kadang ngindar. Laun naq nie no, lete boyaq, laun aruan tasugul uni. Astagfirullahaladzim. Sila sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Niki penting. Ndeq napi telarang, ndeq kuah balam, ndeq mah tebalaq. Siaq sugul saya lalu ngelening, lalu endeng maq bagus, tetapi selesaikan dulu. Mbe saq kancet rapet bejulu. Mbe kancet rapet bejulu saq paling lueq maraq baruq dengan toaq. Kedue, nai semame istri, bije jari, bai baloq, ipar jari, semeton jari, kadang jari, tetangge, mukim, gubuk gempeng masyarakat kita. Yang naperan niki disebabkan dengan care-care saq ndeq-ndeq terjadi, saling temuriq, saling engosan. Gare-gare napi sami jamaah? Gare-gare bede pilihan, saling engosan. Bede parte, ndeq saling kewaq. Allah, mangkin sudah selesai lah. Sudah saatnya pelungguh tiang saling rangkul. Sudah saatnya pelungguh tiang saling denden. Sudah saatnya pelungguh tiang saling bantu. Nggih. Deang sama dijinjing, berat sama dilembah. Yunin dengan, nggih. Sudah saatnya lah konflik-konflik yang seperti itu, yang hanya sebatas sande ujung kuku tiang pelungguh yat pegejuh gara-gara beda calon, beda pilihan, sudah selesai itu. Konflik-konflik gara-gara haq maraq baruq sudah. Mari pelungguh tiang ngiring wauh, ngiring akur. Nggih, sengaq kembeq napin tetep pesen siq Nabi, "La tahasadu," engkah saling telon atean, pesen Nabi. Engkah saling irian, engkah saling dengkian. Wala tanajasu. Nggih, engkah saling tipu daya. Wala tabaghadu, engkah saling temuri, engkah saling meriq, engkah saling marah-marahan, selesai wah. No, yen tetep peringat siq Rasulullah, Bapak. Nggih. Wala tabaghadu, engkah saling temuri, engkah saling dendem-dendeman, engkah saling marah-marahan. Wala tadabaru, sudah selesai nendeq saling putusan silaturahim. Wala yakhdhuluh, nendeq saling rendahan. Wala yahqiruh, nendeq saling hina, saling hina satu dengan yang lainnya. Wa kunu ibadallah ikhwana, jadilah hamba-hamba Allah yang bersaudara. Yen tak teperingat, iya ampun tiang pelungguh. Napi arani? Bersihkan diri, sucikan diri, sucikan hati untuk menggapai ridho Ilahi. Sudah selesai, nendeq saling dendam, nendeq saling telon atean, nendeq saling hina, nendeq saling temuri. Nendeq saling engosan. Wa kunu ibadallah ikhwana. Jadilah hamba-hamba Allah yang bersaudara. Nggih. Niki. Iye tujuan tengiring mangkin. Sudah selesai sudah. Nggih, hal-hal saq maraq baruq. Mase temukur bae tiang pelungguh mas saling engosan, mase ndeq pendaq-pendaq saling temuri. Saling engosan, saling wade, saling cele. Gara-gara beda presiden, gara-gara beda calon DPR. Allahu Akbar. Sudahlah konflik-konflik seperti itu, Bapak Ibu. Dunia wah entah anu. Nendeq jauq sampai dateng batin tiang pelungguh. Nendeq jauq sampai dateng akhirat tiang pelungguh. Nggih, sehebat apapun tiang pelungguh, pasti kita butuh orang lain. Kita butuh dengan lain, seberembe-rembe kepenter, seberembe-rembe kehebat. Tiang pelungguh mutah mati, kita akan tebantu siq dengan lain. Ya tegotong siq dengan lain. Ya telembah siq dengan lain. Ya tepandiq siq dengan lain. Ya tejauq jok kubur siq dengan lain. Pun masih ya tezikiran pun masih siq dengan lain. Mun nendeq gerak-gerak, nendeq sombong-sombong, tane irup. Nggih, Ibu? Ndeqmaq tao pandiq diriq melemaq, ndeqmaq tao bokos diriq melemaq. Berembe-rembe kehebat, berembe-rembe ketuq, berembe-rembe kepenter, ndeq tao irup mesaq. Kita butuh orang lain. Nggih, kita butuh orang lain. Berembe-rembe kepenter, nanu ulama tie congok keti. Berembe-rembe ketinggang joong, berembe-rembe kebelo jubah, berembe-rembe kebelo tasbih, berembe-rembe kepenter hafal Quran, hadis ribuan, laguq mesaq congok keti pidato ni naraq pelinggih sekeq-sekeq aya endeng ni naraq dengah. Oh, bekiri bekawan tan ceramah, laguq mesaq congok. Ndeqman sejam doang, wam taq sekoq nah jauq jok selakalas. Silaq bae. Mergen hame tao sebut aran Al-Mukarram, sin saq araq dengah, sin saq araq jamaah. Mun ndeq naraq, saling sulung, saling imbangi, saling bantu. Segale kekurangan tiang pelungguh. Di dalam berumah tangga pun begitu juga. Pelungguh tiang saling tolong, saling bantu segale kekurangan. Sengaq napi, Ibu, terakhir, tidak ada manusia yang sempurna leq bawon dunie ni. Yang pete jangke kiamat ni maq dait manusie sempurne. Hanya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita irup dengan ketidaksempurnaan. Kita bersuami, menjadi suami dengan ketidaksempurnaan. Pelungguh jadi istri dengan ketidaksempurnaan. Maka saling melengkapi satu dengan yang lainnya untuk menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bermukim, kita bermasyarakat, tidak ada yang sempurna. Saling lengkapi satu dengan yang lainnya. Ya ampun, sami jamaah, sepenter-penter araq doang kurang, sekurang-kurang araq doang lebih. Nggih. Nah niki, sekurang-kurang araq doang lebih, sepenter-penter araq doang kurang. Nah, saq kurang, saq lebih, nike pelungguh tiang saling melengkapi satu dengan yang lainnya. Nike bakatan, saq leq nike. Nike araq ton bakatan. Oh, saq niki, nike ton lebihan. Saq nike, oh, niki ton tao. Oh, niki taon jari tukang. Niki taon nembok. Niki taon pasang keramik. Niki taon ngajahan. Niki tao araq doang. Ie saling lengkapi. Ampun Nabi, base Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat dengan manusia yang lainnya. Ndeq napi karena napi aran niki dengan saq lain-lain sami jamaah. Maka pelungguh tiang, napi pun posisi leq dunie niki, silaq bermanfaat dengan keterampilan, dengan kelebihan yang ada pada pelungguh tiang. Nggih? Nah, niki napi saq kelebihan? Oh, dengan jabatannya silaq bermanfaat dengan jabatannya. Dengan ilmunya bermanfaat dengan ilmunya. Dengan kepandaian leq pegawean tukang dan sebagainya, dengan ketukangan ie ton bermanfaat. Oh, ndeq tao jari tukang entah bate doang ton piaq. Oh, manfaat langan bate saq taon piaq. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat untuk yang lainnya. Di saat pelungguh tiang ndeq tao bebeng manfaat, paling ndeq tiang pelungguh ndeq jaq jari nyedaq eleq dengan lain. Nggih, ndeq jari nyedaq eleq dengan lain. Di saat tiang pelungguh tidak bisa memberikan kebaikan, ndeq tao bebeng suatu hak manfaat, ni ndeq jari nyedaq eleq caren dengan lain. Maka nike sami jamaah yang kami muliakan dan hormati, mudah-mudahan pengiringan niki sekali lagi tiang pelungguh sami mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tiang pelungguh satu dengan yang lainnya ada saq ie langat tujuan ibadah yang kita laksanakan sebulan penuh adalah membersihkan diri, membersihkan hati. Ie tujuan ibadah niki. Tentu care saq baruq berembe tetaq membersihkan diri, membersihkan hati tiang pelungguh. Tentu hak due niki tepesolah. Hubungan kita dengan Allah baik dan hubungan kita sesama manusia baik. Sudah tiang jelaskan saq baruq-baruq niki. Mudah-mudahan manfaat, kurang lebihnya mohon maaf. Nggih, ngiring pelungguh tiang baca Fatihah sekali, kita khususkan untuk seluruh keluarga tiang pelungguh sami saq sampun ninggal dunia, baik jalan laki bini, almarhum almarhumah keluarga, lebih-lebih pangeran inaq mamiq tiang pelungguh. Lahumul Fatihah. Sampun niki, kurang lebihnya mohon maaf. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin al faizin al maqbulin. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin al faizin al maqbulin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.